So, bottom line, I came as I was, and I arrived in Manchester, so I couldn't trade in that outfit. At this time, I thought, okay, I have these pairs of jeans which will be able to the shirt. I like the Told me the story that your sister told you that this young man. idea. Said, "Are you beautiful smile and flew by the window, sixth floor, at above on the roof." And the scenario went on and on and on. And so I guess Or undressed on which shoe you choose to start the day. Can you describe what that means? first of all, it's more having to see with that child represents this huge love between people. Then becoming the nest of the creuset of that story. In my case, the positive side. I received all the love that she could not give anymore to that girl who fled. 今回スピークさんからお話をいただいて AI 英会話を試してみました。 YouTube の広告とかでその存在は知ってたんですけど AI って聞くだけで私はちょっと抵抗があって、でも英語を口に出す習慣を作るっていう意味ではすごく便利そうだったのでトライしてみることにしました。 Hey there, it's Audrey. I'm so glad you're here. Let's warm up with that. How long How long have you been studying English? have you been studying English? Good morning. So, how was your weekend?
Hey, it was a good weekend. I went to see my friends. How was yours? That sounds nice. I visited my family and had a nice dinner. That sounds lovely. My favorite food from Italy is pizza. My favorite food from Italy is pizza. スピークを試しての率直な感想は、英語を口に出すことを簡単に習慣化させてくれるのがすごく良かったです。本当は、対人で英語を使う実践の習慣を作れるのがベストだと思うんですけど、それまでの基礎作りであったりとか、英語を話すことへのハードルをひとまず下げるっていう意味ではすごく便利だなと思いました。で、自分の好きな時にスマホさえあれば使えるので、前もってスケジューリングしなくていいし、対人だと恥ずかしいっていう人も多いと思うんですけど、これなら英語を話すことだけに集中できるので、英語に慣れ親しむっていう、語学習得で一番大切そうな部分が養うことができそうです。英語を使えるようになりたいっていう目標のための、第一歩とか習得するための一つの手段としてすごくおすすめです。今回スピークさんから無料体験付きの特別な割引をいただいてます。英語学習って一言に言ってもいろんな方法があって、まずは自分に合うものを見つけるのが大切だと思うので、この機会に1回興味のある方はぜひ無料の体験やってみてください。概要欄に詳細があるので、もしよかったらチェックしてみてください。ジム行ってきます。
今日は今から神戸に行ってちょっとブラブラして美術館に行く予定です。行ってきます。ガパオライス完成。サラダもあります。いただきます。うん、おいしい。
Bye.